Tvrà lòng nvng døngman lòng nvng gønshaq lòng nø ngà ǿngè. Ngà taqkèní mv-í nìnø vpè yv́ng svng nø tiq gǿ gø mvtuq wa nø Yesuí shø̀nò dvbù mòngkà Yohan lèga 14 tut 6 ciq taqkèní dìniq tá lúnshìe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø yarvgaq yv́ng ya mungdàn yv́ng vsvng dvciq shvngbe vsvng meme v̄le kv́mshì we tvrà rì màbúng cúnshì we tvrà rì gø màbúng we tvrà v̄le. Wedø kv́mshì we tvrà rì cúnshì we tvrà rì dvrá rì màbúng we angpv́npv̀n vl we taqkèní Yesu ó tvrà tiqmé wa vkàngpè gaq høq lúnò tvrà íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvgá tvrà rì taqkèní nøngmaq nø vkàngpè gaq høq mvlúnshì. Pàwalv́m wani nø nøngmaq cúnshì we tvrà ó shvngbe ó bv́ndàì lv̀ngdø̀m bv́ngdàì nø nøngmaq dvciq gønshaq lúnshì nø vkàngpè nvng tiqdø vkàngpè yv́ng svng høqlv́m dvpvt íe. Wervt nø wedø vkàngpè yv́ng svng høqlv́m tvrà rì nø Yesu ang vdè taqkèní wa íe. Wamekaq dvdvm lúnshì wervt nø Yesuí ngà nø døngman lòng tvrà íe gønshaq íe wa we dvgvp nvmbat tiq nø angí shø̀nò mòngkà rì shvngbe gaq cønmì we tvrà íe. Angí shø̀nò mòngkà rì shvngbe nø dvciq gønshaq lúnshì we tvrà nvng døngman we tvrà íe. Wamekaq dvdvm lúnshì vní ciq yv́ng nø Yesuí wa we chutchv́ng bv̀nlì shvngbe gaq cønmì we tvrà íe. Nøngmaq vsvng í wa we bv̀nlì nø tiqkvtkvt nø mvjò we tvrà gø v̄le. Nøngmaqí shø̀nò kàrì nø mvjò we tvrà rì v̄le. Inìgø Yesu gvrèí shø̀nò kàrì angí wa we bv̀nlì shvngbe nø gønshaq lúnshì we tvrà døngman we tvrà íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì íe. Vsø̀m ciq yv́ng nø tvrà døngman we tvrà nvng gønshaq wame yv́ng ang Yesu ang vdè ang vdè kaq cǿnshì we tvrà íe. Ang nø gvrèó angcè gvrè jø̀ngjǿng í rvt nø ang kaq vtorì shvngbe nø jø̀ngjǿng tvrà kaq lúnshì we døngman we tvrà kaq lún we gønshaq kaq lún nø vkàngpè yv́ng svng høqò rì íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we rvt nø angó tvrà angó mòngkà ang vdè kaq lúnshì we tvrà rì shvngbe nø jejú tvrà rì íe. Jejú lúnshì we gønshaq tvrà rì íe. Jejú lúnshì we gønshaq døngman we tvrà rì íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì íe. Namaq shvngbe kaq gvray laq èmvn nò oqà í bø̀e.